Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Para bapak jemaah Masjid Al-Barakah nu pribados tipi hormat. Alhamdulillah wa syukurillah dina ieu waktos urang tiasa hadir berkat kudrat sareng irudahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kasumpingan urang ka ieu majlis aya dina ridho Allah ngengingkeun ilmu nu manfaat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan wargi-wargi urang nuju teu daramang nu teu tiasa hadir dina ieu waktos dipaparin kasehatan deui sakumaha bihara-bihara. Untuk urang nu hadir di dieu sebagaimana janji Allah tadi urang ngalaksanakeun salat qobla subuh, jaminana Allah bakal maparin dunya dan seisinya bahkan lebih baik. Khairum minad dunya wa ma fiha, bakal dipaparinan sesuatu yang lebih baik daripada dunia dan isinya. Mudah-mudahan sumping ti dieu teh uih ka bumi teh nyandak hate anu beunghar. Bukan berarti uih teu masjid mawa miliar ewang. Setidaknya hati kita tambah tenang, tambah bersyukur, sehingga apapun yang Allah berikan ka diri urang terasa nikmat teh gitu. Terasa cekap, bahkan tiasa ningkatkeun rasa syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Karena memang berdasarkan sabda Rasulullah, nazzalat alaihimus sakinah. Orang yang rajin berada di majlis itu hatinya akan ditenangkan. Wa ghasyiyatuhumur rahmat, bakal dilingkupi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa hafazzhumul malaikah, akan dikelilingi oleh malaikat yang mendoakan kita. Mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal. Wala hadiniyah waalaikumsalam ya barakatul murkuan al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bang neraskeun di hanca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna bagian fi sholatil kusuf. Ya, salat gerhana. Hukmuha wa waktuha, ari hukumna sareng waktuna salat berjamaah. Salatul kusufi sunnatu muakkad. Salat gerhana teh hukumna teh sunnah muakkad, sunnah yang ditekankan, hampir mendekati wajib. Fi haqqi rijali wan nisa'i, nyata baik bagi laki-laki maupun perempuan. Janten hukumna kena tah pamegat istri nalika sumping gerhana, baik gerhana matahari maupun gerhana bulan, maka sunnah muakkad ngalaksanakeun salat. Amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulihi innas syamsa wal qamar. Rasulullah ngadawuh dina riwayat Al-Bukhari, innas syamsa wal qamar ayatani min ayatillah. Ari matahari sareng bulan teh eta teh dua ayat tina mangpirang-pirang ayat Allah Subhanahu wa taala. La tuhsafani li mauti ahadin, teu aya salat
untuk kematian seseorang. Jadi gerhana itu jangan dihubungkan sareng mautna hiji jalma. Wala li hayatihi sareng lahirna hiji jalma atanapi hirupna. Fa idza raaitum dzalika fasallu, di mana anjeun ngalami ningali gerhana, baik gerhana matahari atanapi gerhana bulan, fasallu maka salatlah anjeun. Janten matahari sareng bulan teh salah sawios dua tanda dari mangpirang-pirang tanda Allah. Disebut nage ayat. Ayat itu tanda yang diharapkan ketika itu terjadi maka bisa menyebabkan orang semakin dekatna ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya di Al-Qur'an disebutnya ada surah, ada juz, ada ayat. Ayat 1, ayat 2, 6.666 ayat. Itu diharapkan ketika membaca satu ayat itu bertambah keimanannya. Idza tuliyat ayatuhu zadathum imana. Jadi ketika dibacakan satu ayat itu bisa bertambah keimanan. Nah, itu yang disebut dengan ayat. Jadi ketika Allah nyiptakeun bulan, nyiptakeun matahari, di dalamnya ada gerhananya, bukan hanya sebatas fenomena alam itu teh, tetapi Allah lagi menunjukkan ya diciptakan gerhana teh adalah untuk mengingat supaya anjeun lebih dekat ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika terjadi gerhana maka diharapkan setiap orang yang beriman langsung refleks mengingat akhirnya dunia ini. Kenapa? Karena kiamat itu salah satu tandanya itu poek heula, Pak. Dina satu riwayat sampai 40 hari 40 malam tidak ada matahari. Poek we siga kieu peuting teh, peuting. Nah, ketika terjadi gerhana matahari ataupun bulan, maka dalam benak kita ini, wah jangan-jangan ini mau berakhir. Mungkin satu hari, 2 hari kita masih bisa ketawa-ketawa. Oh tidak ada matahari ya, kenapa ya? Oh mungkin mendung, mungkin wah. Pas 3 hari masih belum ada matahari. 4 hari itu sudah mulai cemas tuh Pak, orang-orang itu. 5 sampai 40 hari, udah itu. Maka terjadilah kiamat. Dan di situ pintu tobat udah tertutup. Mau yang sodakoh, mau yang apa-apa itu udah nggak ada lagi waktu. Makanya ketika terjadi gerhana, Saul Kanjeng Rasul cepat-cepat fasollu salat. Wa filuha ka salatil idaini, salatna teh sapertos salat Id. Ada khutbahnya. Wa waqtuha min zuhuril kusufi, ay waktuna salat gerhana teh mulai terjadinya gerhana baik matahari maupun bulan. Fi ahadin nairaini as-samsi awil qamari ila tajalla, sampaikeun ka brai deui caang. Jadi ketika mulai ayeuna matos canggih terus aya prediksi misalkan akan terjadi gerhana matahari pada pukul sekian, terus mulai masuk. Pas masukna jamnya jam berapa, itu terus bisa mulai sholat. Misalkan gerhana matahari nanti siang jam 10 ya diperkirakan. Maka di jam 10 lah itu mulai ngawitan. Gerhana bulan misalkan nanti jam 1 malam, maka jam 1 lah mulai bisa sholat. Ila tajali sampai kacaang deui. Ya, jadi aya nungan 10 menit, ada yang sajam gitu nya. Tadi waktu itulah waktu untuk salat. Wa iwaqa al-kusuf fi akhirin nahar, kumaha cenah lamun urang karek salat tapi geus brai deui gitu. Kacaang deui. Mungkin terlambat informasinya. Pas ketika nuju salat geus caang. Maka istubdila bis sholati dzikra, sampurnakeun salatna sampai ka beres. Istubdila bis sholati dzikrallahi wal istighfari wa tadarrum ad-du'a. Dina salat itu perbanyak adalah zikir ke Allah, memperbanyak istighfar
wa tadarru'u sareng berserah diri, wa du'a'u sareng maos doa. Banyak berdoa. Jadi ketika sumping gerhana matahari atanapi gerhana bulan seueurkeun takbir ya supaya di masjid nu dina mik tiba-tiba takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar reang geuningannya. Nah, memang diparentahkeun gitu. Banyak takbir, banyak zikir ke Allah, banyak istighfar. Astagfirullahaladzim. Jadi jangan dulu sibuk dengan popotoan, oh mana gerhanana, wah statusnya. Langsung eta teh Allah keur nunjukkeun bahwa Allah itu maha berkehendak untuk merubah nu tadina kuduna caang jadi poek. Ya, bisa membolak-balikan keadaan matahari anu sakitu panasna tiba-tiba redup poek ya. Eta menggambarkeun alam kubur poekna sapertos poek gitu. Tidak ada matahari, tidak ada kehidupan, segala macam. Maka ketika terjadi cepat-cepatlah orang memperbanyak zikir, memperbanyak istighfar dan memperbanyak doa. Bahkan ada yang mengatakan doa yang dipanjatkan ketika sholat gerhana, ketika gerhana itu sampaikan ke cara mengangkat tangannya juga adalah cara mengangkat tangan seperti sholat istisqa. Kalau doa biasanya orang tos sholat, doa itu gini Pak. Doa itu mengangkat tangan itu di sebagian kita disebatkan itu menandakan serius enggaknya kita memohon. Kalau kira-kira orang tidak serius mah kadang-kadang sok bari nundutan, bari kieu-kieu acan itu ya. Allah amin. Amin ieu teh geus tidak angkat-angkat acan itu. Nah, etikanya ya, ini kan dua tangan nih. Berdoa itu minimal itu dirapatkeun, Pak. Ya. Sampai ke simetris. Nah, jadi ini apa tuh nyambung. Kalau dalam penelitian ada orang yang lagi frustasi nyusun skripsi judulnya naon gitunya pas ketika dirapatkeun teh gini aya gambar pagina gitunya tuh aya gambar langsung dia jangan-jangan saya harus menciptakan judul ini nih bikin judullah itu dan alhamdulillah itu lancar. Jadi doa itu minimal itu kayak gini di naterapatkeun dan ditempelkan ke dada. Itu menunjukkan keseriusan kita. Bahkan semakin penting doa kita ingin dikabulkan ke Allah, dia akan semakin diangkat lagi. Angkat lagi. Bahkan sampai disuhun. Di dalam sholat istisqa itu kan sangat berharap turun hujan ya. Bahkan berdoanya sampai ke begini. Tah kalamun urang nuju ngagaduhan permohonan yang ingin segera dikabulkan dan itu sesuatu hal yang penting dalam kehidupan kita, maka berdoalah sebagaimana doa istiqomah. Ya Allah gitu sampai lebih diangkat lagi. Bahkan Kanjeng Rasul ketika sholat istiqomah sampai ke kelihatan apa? Ini nih, ketiak saking seriusnya berdoa hoyong turun hujan. Itu menandakan bahwa ketika berdoa juga itu ada adab-adabnya. Seriusnya gitu. Sehingga orang apa tuh mohon ke naon seseorang kan dengan rengku lamun nyuhunkeun teh atur nuhun gitunya sampai gitu. Nah, itu menunjukkan ketawaduan kita. Nah, ketika datang gerhana matahari atau bulan, perbanyaklah doa. Ya. Minta naon? Nyuhunkeun di hampura dosa. Nyuhunkeun di maotkeun husnul khotimah. Nyuhunkeun ditampi tobatna. Nyuhunkeun disalametkeun dunyana, disalametkeun akhiratna. Karena waktu gerhana matahari dan bulan itu adalah ayati min ayatillah. Allah lagi nunjukkeun kekuasaannya bahwa nih dua makhluk Allah itu ciri kekuasaan. Diharapkan dengan terjadinya gerhana ini engkau akan semakin dekat. Nah, itu tujuannya ada gerhana matahari maupun bulan. Ma yustahabu filuhu fil kusuf. Tadi sebelum kana bab selanjutnya ada gerhana matahari, ada gerhana bulan. Kalau gerhana matahari itu pakai kaf. Kusuf pakai kaf. Jadi kade salah niatna. Usolli sunnatali kusufis syam.
Niat abdi salat sunat gerhana matahari pakai kaf liku sufis syamsi makmuma lillahi ta'ala. Kalau bulan pakai kho li khusufil komari. Jadi bukan matahari. Kalau mata itu syamsi, kalau bulan itu komar. Jadi lamun hayang boga budak caang siga bulan bari nama komar. Aya komar, bala-bala mang komar. Tapi bala-bala yang indah seperti rembulan gitu. Bang komar. Tapi bulan komar. Di usoli sunatal li khusufi syamsi kalau kho li khusyufil komar. Kumalamun sieun salah sieun naon teh pahili tos we usoli sunatal khusufi lillahi ta'ala atau usoli sunatal khusufi lillahi ta'ala. Bahkan sapalih keterangan mah candak aja salah satunya pakai kap di khusufil maka udah tercover mau bulan mau matahari. Tapi yang lebih bagus itu ditangtoskeun apakah matahari atau napi gerhana bulan. Yustahabul iksaru minaz dzikri wat takbir wal istighfar wa du'a wa shadaqah. Disunatkeun nalika sumpingna gerhana teh hiji nyeueurkeun zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bari menyaksikan fenomena itu ya. Masya Allah, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Banyak zikir. Wa takbir, banyak takbir. Allahu akbar, Allahu akbar. Terus itu. Wal istighfar, banyak istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, sambil lihat-lihat itu. Wa du'ai, banyak berdoa. Was sodakoti, banyak sodako. Ketika gerhana itu bersodako. Wal itki wal biri, banyak berbuat kebaikan. Was solata, menyambungkan silaturahmi. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna syamsa wal qamara ayatin min ayatillah la tukhsafani li mauti ahadin wala li hayatin fa idza raaitum dzalika fad'ullaha wa kabbaru wa tasaddaqu wa sallu. Sekanjeng Rasul ari matahari jeung bulan teh dua ayat dari ayat Allah, teu aya hubunganna sareng mautna hiji jalma, teu aya hubunganna sareng hirupna hiji jalma. Fa idza raaitum dzalika, lamun anjeun ningali gerhana pada Allah maka ngadoa ka Allah, wa kabbaru maka takbirlah, wa tasaddaqu bersedekah, wa sallu sareng nyambungkeun silaturahmi. Nah, jadi kaifiahna itu ketika terjadi gerhana teh hiji nyaeta ngadoa, kadua membaca takbir, katilu sedekah, kaopat silaturahmi. Nah, eta jika terjadi gerhana. Kapungkur nuju zaman Rasulullah kaumna itu disangka gerhana matahari itu karena wafatna salah satu putra Rasulullah nunamina Ibrahim. Jadi Ibrahim putra Rasulullah salah satunya itu namanya Ibrahim. Ketika ngantunkeun itu bertepatan sareng terjadi gerhana matahari. Poek, Pak. Makanya orang-orang di sekitar itu pada menyangka, oh gerhana matahari terjadi gara-gara aya nu maot gitu. Di satu riwayat terjadi gerhana matahari gara-gara aya nu lahir. Ku Kanjeng Rasul dipertegas, la tuhsafani li mauti ahadin wala li hayatin. Teu aya hubunganna gerhana itu terjadi karena wafatna seseorang atau napi karena hirupna seseorang. Gerhana matahari mah ya terjadi karena ayat min ayatillah. Itu mah karena kekuasaan Allah. Kaifiyatuha, ari carana salat gerhana, nanti ada yang mempraktekkan ya. Kenapa? Karena salat gerhana itu, Pak, tidak mesti harus berjamaah. Berarti lamun dibolehkan salat sendirian, urang kedah terang cara-carana. Karena benten sareng salat sunah nu sanesna. Tapi yang afdol itu salat berjamaah. Karena di situ ada khutbah. Nah, kalau salat sendirian itu tidak ada khutbah. Lamun berjamaah aya khutbah eta rumusna mah. Jadi salat gerhana itu kumaha lamun teu
teu kabujeng pas kebetulan terjadi gerhana teh urang keur di kantor atau keur di perjalanan niatan urang ek salat sendirian mampir heula ka mana gitu. Tah sendirian mah cukup 2 rakaat tanpa khutbah. Darek sanu ngadangukeunna nanya khutbah sorangan mah. Ya, jadi salat gerhana itu tiasa dilaksanakeun nyalira, tiasa dilaksanakeun berjamaah. Mun berjamaah aya khutbahna. Ayastami annasu fil masjidi bila adzani wal iqamah. Satu, salat gerhana itu di masjid, Pak. Ya, di masjid berbeda dengan salat Idul Adha, Idul Fitri itu sunahnya di lapang. Kalau gerhana itu di masjid. Tapi kalau di lapang ketika masjid tidak terkondisifkan ya boleh di lapang. Bila adzani wal iqamah, teu aya adzan sareng qomatna. Kade bilih di hiji masjid ngayakeun salat adzan heula gitu nya. Ieu rek salat naon gitu. Pakai mic. Tidak ada qomat. Tapi cukup dengan seruan as-sholatu jami'ah cek imam teh atanapi aya Bilal. As-sholatul jami'ah. Salat berjamaah, salat berjamaah. Wala ba'sa ayyuna adalah bilatin as-sholatul jami'ah. Tapi teu nanaon gen manggil teh dengan kata-kata as-sholatul jami'ah. Pakai mik tu as-sholatul jami'ah, as-sholatul jami'ah, manggil jalma. Fa yusallil imamu raqataini, maka salatlah imam 2 rakaat. Fi kulli raqatani ruku'ani wa qiyamani. Dina sarakaat aya 2 kali ruku, aya 2 kali nangtung. Maksudna 2 kali maca Fatihah. Jadi tos ruku teh teu langsung sujud tapi ngadeg deui maca Al-Fatihah. Ada yang mempraktekkan? Satu orang, Pak RT. Biar jelas, bisi bade salat gerhana naon teh nyalira, tak kumaha carana? Sok, Pak. Bang dirunut. Dia pertama niat ya. Oke. Gerhana matahari. Contoh. Sholli sunnatal likusufi syamsi rakaataini ma'muma lillahi ta'ala. Tos we dipangniatkeun. Allahu Akbar. Biasa maca sunatna maca iftitah. Allahu Akbar kabiro tamat. Baca Al-Fatihah. Ya, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim sampai balado dolin. Tah, di rakaat pertama, Pak, tos maos Al-Fatihah itu maca surah Al-Baqarah. Ini mah nuju disampaikan yang afdolnya. Ari henteu terang-terang ting mah anggawe kana kulhu deui juga teh ya. Nah. Saur dina ieu kitab ma'at tatwil likulli minal qiraah, kedah panjang nah dina setiap bacaannya. Jadi rakaat nu kahiji nya itu maca surah Al-Baqarah yang jumlahnya sekitar 230-an. Lamun di aos sekitar 1 sampai 2 jaman, Pak. Nangtung we 2 jam gitu. Ya anu afdolna, makom yang afdolna. Surah Al-Baqarah. Oke. Lamun terang surah Al-Baqarah tos we rumusna mah baca surah dari Al-Qur'an tapi di rakaat yang pertama harus lebih panjang daripada rakaat kedua atau bacaan surah yang berikutnya. Jadi makanya di dalam surah salat wajib oge lamun urang jadi imam di rakaat pertama itu harus membaca surah yang lebih panjang daripada rakaat yang kedua. Nah, maka di dia tadi idealnya surah Al-Baqarah. Tapi peminta terang maca surah bebas. Misalkan bade surah Al-Kafirun. Oke, bacanya. Tos Al-Kafirun baru ruku. Coba ruku. Ya. Ruku lama ruku itu sebanding dengan membaca 100 ayat surah Al-Baqarah. Ya. Inti nama harus dalam durasi yang lama. Maca naon? Maca tasbih. Subhanallahi walhamdulillah. Sing kalami sok ya menang sabaraha we.
da ideal nage 100 ayat surah Al-Baqarah. Sami Allah ngadeg sami Allahu liman hamidah. Tos sami Allahu liman hamidah, satu riwayat enggak perlu lagi membaca Rabbana walakal hamd, tapi langsung maos deui alfa. Nah, gitu. Jadi tos ruku teh itu langsung sujud, tapi maos deui alfa. Ya, beres Al-Fatihah, maka setelah Al-Fatihah yang kedua itu mau surah Al-Imran. Panjang deh, tapi lebih pendek daripada Al-Baqarah. Berarti lamun tadi maca surah Ad-Duha misalkan, berarti karena watini atau yang lebih pendek lagi. Berarti Fatihah kedua, surah kedua. Aina sujud. Sujud, ini masih di rakaat yang pertamanya, Pak. Sujud pertama lamanya itu 100 ayat dari surah Al-Baqarah. 100. Maca naon? Maca tasbih yang lama gitu, Pak. Terus ngadeg, oke. Biasa Robbing Fili war hamni wazbuni warfani warzukni. Sujud deui. Lamanya ini seukuran maca 80 ayat surah Al-Baqarah. Jadi rakaat pertama sujud pertama itu 100, yang kedua 80. Hartosna sujud pertama harus lebih lama daripada yang kedua. Ngadeg Allahu Akbar. Biasa berarti tos yang saro kaat. Ini rakaat yang kedua. Biasa maca Al-Fatihah. Waladhdallin. Terus maca maka di yang ketiga itu maca surah An-Nisa. Lebih pendek lagi. Terus lebih pendek. An-Nisa ge panjangnya. Jadi lamun tadi waduha, watini atau ayeuna mah al-kafirun gitulahnya. Terus saya lebih pendek. Kayak biar anu tungtungna qul huwallahu ahad gitu. Al-kafirun. Tos ruku Pak, Allahu Akbar. Berapa lama rukunya? Itu sebanding dengan 70 ayat surah Al-Baqarah. Dia akan semakin singkat kan? Tadi 180, akhirnya 70. Maca tasbih. Ngadeg deui maca di surah Al-Fatihah. Waladhdallin. Terus maca surah. Ta ieu rakaat terakhir maca surah yang keempat itu maca surah Al-Maidah. Lebih pendek lagi. Terus wa idza jaa nasrullah nya. Jadi waduha, watin, al-kafirun, an-nasr. Itu kan panjang, pertengahan, pendek. Oke, beres surah sujud. Sujud pertama lamanya itu 70 ayat surah Al-Baqarah. Lama, masih lama. Ngadeg ya Rabbik filli warhamni wasbuni warfani warzukni wahni wafani. Sujud lagi itu lamanya 50 ayat surah Al-Baqarah. Baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Yang semakin lama semakin lama. Terus duduk tasahud akhir biasa. Tasahud akhir, sholawat, sampai ke doa, salam. Assalamualaikum. Ya, biasa. Eta cara-cara sholat gerhana. Yang paling enak itu ya mengikuti imam ya berjamaah. Cuma kalau suatu saat kondisinya harus sendirian, ya kedah terang kaifiyahna, tata carana. Jadi sholat gerhana mah 2 rakaat, dina setiap satu rakaatnya itu 2 kali ruku, 2 kali maca Fatihah, 2 kali maca surat. Jadi tos ruku teh nging langsung sujud, ngadeg deui maca Al-Fatihah, maca surat teh baru sujud. Ya atuh nuhun berarti atas. Jadi yang makom yang afdol nama ya tadi Pak. Karena Rasulullah juga karena kepungkur mah Quran itu udah hafal gitunya. Jadi satu juz juga, satu surah juga itu bisa cuman 10 menit, 20 menitan. Ya, maca surah Al-Baqarah. Ketika ruku jangan ditanya soal lama rukunya Kanjeng Rasul itu. Ketika sujud saur Siti Aisyah, ketika ada yang bertanya bagaimana sholatnya Rasulullah, maksudnya sholat sunnahnya. Saur Siti Aisyah, jangan kau tanya berapa panjangnya yang dibaca, berapa lamanya yang dilakukan ketika ruku sujud. Bahkan
katowel ku Siti Aisyah ningali sampeana terus bengkak saking lama berdiri karena sebaik-baiknya membaca Al-Qur'an adalah ketika sholat. Jadi lamun urang sholat ya ai sholat berjamaah mah eta mah otomatis mengikuti imam ya Pak. Jadi enggak bisa urang hayang lila sholat teh hari apa tuh imam geus ruku urang hayang maca surat anu panjang ngajanteng we nangtung sampai ke imam geus ek salam imam nangtung we keneh gitu nya. Kunaon nangtung keneh hayang nu panjang gitu. Enggak bisa gitu kalau sholat berjamaah mah kalah ka haram, kalah ka batal. Tapi ikuti aja imam. Aduh abi acan tamat karek ge idina siratal mustaqim imam geus Allahu akbar ruku. Lepas aja lepas. Ikuti aja ruku. Pas ketika ruku karek sakali subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Karek sakali imam tuh cengkat, lepas aja bacaannya. Ikuti aja imam tuh. Ya. Nepi ka mana ge nate bacaan urang kan kadang-kadang makmum itu aya nu lambat bacanya. Imam nuju maca surat, makmum nuju maca Al-Fatihah karek dina Malik Yaumiddin imam geus ruku. Ek di apa tamatkeun nepi ka walabdolin. Tamat walabdolin, imam geus sujud. Berarti geus katinggalin satu rukun eta ruku, maka salatnya malah batal ya. Jadi pokoknya karek Ar-Rahmanir Rahim tuh imam ruku lepas saja. Kenapa? Karena bacaan imam itu mewakili bacaan makmum. Tah kalau salat nyalira mah misalkan tos salat Isya, salat sunnah ba'diyah Isya, sok we sing panjang maca suratna teh. Abi mah ek maca surah Al-Baqarah mangga ngadekul sampai ke jam 10 peuting can ruku-ruku ya. Oh, keur maca Al-Baqarah meureuna gitu nya. Ali Imran itu. Ya mulai dari yang juz ke-30 maca surah apa An-Naba amma yatasaalun anin nabail adim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamuna tsumma kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada terus. Itu sholatnya itu lama. Dan itu sebaik-baiknya baca Quran kata Imam Asy-Syafi'i itu ketika sholat. Bahkan kalimah Malik Yaumiddin maknya dipanjangkan itu untuk memperlambat durasi waktu maca Quran ketika sholat. Nah, jadi tadi kaifiahnya insya Allah karena gerhana matahari dan bulan mah jarangnya kadang-kadang sok hilap deui tata carana teh. Kan untung nanti orang masuk berjamaah jadi aku mah imam imam ruku ikut ruku tau pami nyalira mah kedah terus terang salat istisqa ke di pertemuan berikutnya salat istisqa nya salat istisqa aya nu mindahkeun selendang eta teh di kiri ka kanan atau di kanan ka kiri terus kumaha cara note muterkeun nah dibolitkeun kieu atau cukup kumaha itu teh aya cara-carana ya. Ya, terakhir saparantosna salat maka dilaksanakan khutbah. Yahtubataini ay ma'ahuma ba'dahuma ay sunnatu khutbatani ba'da fi'li salat. Maka disunatkeun ngalaksanakeun khutbah saparantosna salat dina kitab Fathul Muin baik salat khusuf maupun salat kusuf. Wa yaftatihul ula khutbatainil idaini lal kusufi bitis'i takbiratin wasaniyati bisab'i bilai. Ada perbedaan salit dina salat kusuf, khutbahna salat kusuf, salat gerhana sareng Idul Fitri Idul Adha. Dina salat Idul Fitri Idul Adha mah dimulai dengan takbir ketika sebelum khutbah teh. Di khutbah pertama itu 9 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar sampai ke 9 kali. Ya. Di khutbah yang kedua itu wasaniyah bisab'i wilai. Ya. 7 kali ya. Beda 8 yang 7. Tahu pamit suat gerhana mah yang diperbanyaknya adalah istighfar.
Jadi sebelum menyampaikan khutbah itu astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Baru nyampaikan khutbah. Maka khutbah yang disampaikan adalah seputar permohonan tobat, seputar membahas tentang maksud Allah nyiptakeun gerhana matahari, Allah nyiptakeun gerhana bulan. Kalau di sholat Id khutbahnya itu khutbah Idul Fitri bahasa kami naon nu dibahasna tentang zakat. Kalau Idul Adha tentang kurban, fadilahna, kumaha tata carana. Jadi masing-masing aya tema yang harus dibahas. Nah, ketika khutbah gerhana mah membahas tentang kekuasaan Allah terjadinya gerhana. Di satu riwayat ya boleh tidak dilaksanakan khutbah, tapi ada semacam kultum untuk disampaikan. Ya, kalau jemaahna perempuan mah disyariatkan tidak ada khutbah dan sholat sendirian. Jadi kalau sholat gerhana nyalira itu tidak ada khutbah, atau sholatnya itu di masjidnya itu perempuan wungkul gitu. Tapi lamun aya pamagetana mah biasa sholat aya khutbah. Nah, ya sakitu nu tiasa didugikeun terkait sholat gerhana. Jadi sholat gerhana teh kumaha lamun sholat gerhana bertepatan sama yang 5 waktu sholat yang diharamkan. Maka di Asy-Syafi'iyah itu diganti dengan memperbanyak takbir. Katanya tidak usah sholat, misalkan sarupna maghrib terjadi gerhana, atau di pertengahan hari pas terjadi gerhana, itu diganti dengan memperbanyak takbir dan istighfar. Tapi sebagian ulama mengatakan boleh-boleh saja melaksanakan sholat. Ya, Pak Tarosan. Tadi